utunete television yaku ya Welo TV ningukura kwa muthini wa program eno ya Tulombe na mbisinga na kuthalima katurombe baba thini wa Yesu Kristo twacambere yaku twikwiraga ni wega nuntu gutigamwo na gutumenyera. Thank you nuntu irathimo ciaku, thank you nuntu gutumenyerera, thank you nuntu kurathima njaci cietu, thank you nuntu gutumenyera na gutuba erothi mbega. Mwathani ndakuria urathime umwe wetu ona mala machuthiritie television baba itikira urekeria binya waku no marerie no twikwa guturathima twinde ndaromba nkimenya kumbegwa nuntu Yesu Kristo mwathani wetu amen. Well, otunete thini wa Welo TV thini wa program ya Tulombe umundi nimenda kwaria uboro wa the power of forgiveness kana binya wa kurekanira na mandiko mara magututongoria muthenya umundi ni mama thini wa mbuku ya Mathayo 6 kamwarika 14 na 15 na ninkuthoma mandiko ni maugao warekera antu mebia mao nawe ithe waku weguru agakurekera mebia maku. 15 wareka kurekera antu mebia mao nawe baba waku weguru atikurekera. Muthikiriria kana we ukona TV ndienda kwaria mantu ma pinya wa kurekanira kana kurekanira tuturite thiine wa nthi iri na magerio na ina mauntu mengi. Thiine wa nthi no ni kumushukani kana shaitani agerirwe. Nthino tuli iri magerio mengi muno na antu ni mageragwa na njira mengi na kila gitethagia antu gutula mo na gutula wega ni gwitikira kurekanira. Tari ukathoma Johana 3 kamwarika 16 Ngai wengwa mwene niwe watumire Yesu Kristo acha baba nthi nikenda aturekere mebia metu monthe gututiche John 3:16 pule Ngai endire kirinde kia ukonde na gitutumira Yesu Kristo nikenda acha aturekere mebia metu tutari antu makurekerwa lakini untu Ngai gutwenda ni achire uturekera na nintumo okwigwa ona rutwa ma Yesu kuri bantu mari murutwa mwa Yesu twira atiri murua maitu angikambitiria mbati kumurekera maita megana maita matano kana maita mugwanja. Yesu amwirire ni maita mugwanja times mugwanja. In other words kan Yesu amwiraga twikania antu makurekanira gutirio na gutirio antu ni makubitania na muntu no akubitirwe na so long as uri gukunthi no ankinya ukabitirwe na njira imwe kana iria ingi. Tari ni tubitagiria Ngai muno na Ngai akina banga gutuberithia na guti muntu tura ukunthi lakini nuntu Ngai no twendete ritwa mulomba ni atulekagira na nintumona mandiko mau ndamuthomera ni magatiri nitutwike antu makulekagira antu mala matubitiria uri mubulwari no ankinya ubitirwe wewe le mwandike no ubitirwe ni employer kana wewe betirie ule kwandikite wewe le mubiku muthuru waku no akubitirie kana mutumi waku no akubitirie wana mwana waku no akubitirie tiyo tole human beings anangai ni tumubitagiria mauntu momwe tuthagira Ngai imwana karaga muno agachuka nuntu ni atwendete twamulomba agaturekera na tabula ndauga bau mbere Yesu Kristo niwe wali mfano wa kurekanira achire na gikua akua eukia mebia matale mawe nikenda kurekere nikenda wona nitukona mo watene na tene so mauntu makurekanira mau ni mbibiriko na kurekanira ni kuretakira muntu faida mengi muno. Nkigenda gambe na program imenda kwa liobolo wa advantages kana wega wa kurekanira ndauga uli mubulo waliwa ni wankinyo bitiria no nkinya bitaniri now ukalega kurekanira ni wewe uthagirwa na athara. For example mtu akina kubitiria kabisa ukina ukala kana ukathola leo no ukalala utimamite no no kubitiria nti kumeka na kubitirie so kurekanira ni kuretaga madhara muntu no alwale ana mwiri no alwale physically nuntu liria ukareka kurekera muntu uchokothio kama motuko utemama ukalala ugichiria thiinwa mauntu mamonde mwiri waku na omoni ciaku cia mwiri itwika interfered with ugigacha kumenya riu asendie gwitia etia ethukie system yaku ya mwiri
wigacha kumenya anokolwala ironda ba kubitirwa ne a must kutia antu makali the same. Let me say like that they know families au ni bantu mabitanagiria muno. For example we mwekuru kana mukuru mwekuru nu akulile kana mukuru nu akokulile mutima ndamu imwe ndiye ni imwe temwe mumete konto different backgrounds na ba kubitirwa muntu no abitirwi tashukuru mwana no abitiri no abit jana no ibetirie alimo na alimo no mabetirie jana no tutika male mandamu imwe. So the key one forgiveness ndauga ndiri antu malega kufungiva kurekanira kila bula bwekalekaga kuli muntu osafaka no lo thinaga no ndo walega kurekanira. Actually kwina mulango wa ndani wetagwa forgiveness onire mulango wa muntu ebingagirana na undani na gote muntu onkerugola mulango onu wa ndani onu bingete nau no aweo onkerugola wiciria no kurekera muntu kana otikumulekera bako bitirwa ndauga ni must. What you will do kano kalo that nintu Jesu awire lekagirani antu utirio no tigatarire antu ndakurekere goro ndakurekere so na muthenya onungi na nintuma ende mwantu mamwe otumba pila muntu ngukurekera no joko wambije komwena no kulikana waluthira bona muthenya muna waluthira Biblia yugaga wabanga kurekera muntu mulekere no liganirwe ndenda kwalia advantage kana wega wa kurekera muntu ndira walekera muntu Biblia tabaunda thoma ndira walekera muntu akubitiria wanangai no kurekagira na walekera muntu na another point walekera muntu ngai no kubesaga gikeno mbande ni kana muligo nula nau nuumaga nuntu kala kulekera muntu ethagirwa uri muligo nigumaga no kagena gikeno no kagena thayo ndira walekera antu makubitiria no kenagia ngai nuntu wanangai no atulekereru na ku expectinati tulekere mara magutubitiria ndira walekera antu makubitiria no twikaga mulata wa ngai utika mulata wa ngai wana maboya maku no amegwewe nuntu gutina blocking ere bingite nuntu nyetu agite tulekere antu mebya metu watabulia na kengai atulekerete. So kurekania ni kwega tukamulata wa ngai no gachioka maboya maku ni makinyaga kuri ngai gutina thina na watu kwa kurekera antu binya wa ngai nwethagirwo gicera thini waku kana anointing ukausa wegwa ngai nugo cera thini waku nuntu gutina blockage. Kurekania ni kwega nuntu malomba ngai ni kucha malomba maku. For example ndi mwantu maria kanga ya kolega kuiga malomba makwa niki nwakwithura kwina block ne mwena ni forgiveness ndiwe kwa no kwenda ngwatanira kuna ngai evua twika muntu akurekagira antu mawe nuntu na mama kubitagiria ni antu mawe na tikwenda kwao na wamalekera ugatwika mulata wa ngai na maboya maku ngai akamegusaga. Now watu kama muntu akulekera antu ngai agagwokera unduma. For example, antu wengi muno menda mwathani ntumira mwathani nenkero nene mwathani wamenda gutwika politician kigerio kia mbere kila igacha kuri weo ngai akamikishwa kwina muntu akubitiria wegwa ni mukwaku akubitiria mutori ula muturani tani wako kubitiria kana chibwa akubitiria kana mwene biashara akubitiria onge kale mwene kulekera antu mau monthe wana ukienda ngai yakoba onene wa gutongoria antu mae atitikira nuntu negwe akunenkerwa neno hu kokathie ku revenge riu itikira kurekanagira nikenda ngai yakenene weo nikenda anangi kenda gukoba wira wa kuruta wira wa kumurutira wira wa gutungata ciana ciawe either thini wa politics kana ciacha kana thini wa kanitha kana na matulani ki kana rungolo ya mbere ni kurekanira na ndaugau ngai nugeragia muntu na kwenda kuona kana akale kanira weo mutumia kana muthuri mutumu aku no atumike kurutha kukwira mauntu mamai muno kana kutha geuntu kirito muno ge guturia nkoro ukalega kumulekera kuri mbuloko gekira in the family wanokalomba malomba ma family no amalega ukinya nuntu nweo hand of the family no amalega ukinya nuntu ogwikira mbuloko na
na nuntu no na chabija kulugulagira family ke malomba riu ekira block riu ba family akunu aithirwa na thina mingi muno riu wanonge kabitiriwa atia twikwa kurekanira negwa mutumia no akwithirwa ali mubiku muthuru waku akothira mathalau wajoka wegwa muthuru waku kuli gontu athiire kuli gontu amekara na muka ungi riu acha no tukwenda kumona nwigwa na kotha revenge ndakuthaitha nditheinwa mwathani itikira kumurekera kule atumia mamwe athuri mao maruthaga maybe mauntu matimega mutumia akela muthuri ntikurekera na ntikurekera riu unturu utitethagia family unturu anikoletaga separation na gutwega wegwa ngai no aturekere na mwathani aturekagire antu mama atuvitirie tumarekagire tiu tuli mao tukolea kurekera mama matuvitiritie especially the families mwana waku no abange atiku akolega cukuru na no lebeta bisi yonde na toloka ajoka mucie ethiro la karite wano tikwenda kwaria nawe ananiko kumwira choka nawe choka kolea wauma riu menya riu tatethia mwana onu itikira kumulekera nuntu no akwithura kuli na bula bwatumire arutha bwa aruthire kandi nawe wende kumenya mukinarekanira na tukinathie rugendo nuntu ndauga magerio na monekire muntu no akwithira kitendo kithuku muno. For example, muntu no acha ukobe mbia akwilenga ndumya mbia ngagucokeria next month mbia inithiria mieri 6 itikira utigetikira kuluma muntu mwaririe wega na angiga kulombolekeri utikamuciokeria migambo inguke mwinaga nulombolekeri wake nwarige na mbia ciakwa akulombolekeri akwira tafadhali ndekera mbitikireria nimbiche nimbikaita na mbia ciaku twika muntu wangai rutha bole Jesu aruthire mwire sawa ukutha wegwa mbira ningugweterera na cioneka ukanenkera tachukuru ciana ingi kabitirwa ni bati kulombolekeri riria antu mangikage na stand uga niyo akombitiria muno riu we utetethia actually kurekanira ni kubaragia mirimo emotional sickness kurekanira ni kubaragia even physical muntu akina kubitiria nuntu ukalega kurekera muntu nika mwiri waku ulwaraga wanona na undani ndanona ntu mama malala karu ukona muntu gakwina na muntu tonu ali mulakaru no agerengero itikira nonge kabitirwa ni muntu pantu anoja ukala ogerangero itikira kwira mwathani na kurekere nuntu anegwe no the madhala watamau nintu mwonaga ngai aturekagera throughout o munthi tukirutha muntu munene tukithie baba ethetu uri iguru turekere mebia metu na ngai agaturekera negwe we onani muthikiriria kana we urorete program mwino itikira na mbere andikia kambuge Company my sisters, especially the women. Atumia ni tuitikire kurekagira antumara matubitiria. Magita mengi our neighbors. Ciana cia neighbors ni cia kautha mantu gwetu micii, mburi cia neighbors kana nguku kana ng'ombe. Magacha ku makautha mantu matikwerana, matimega. Ni tuitikire kurekagira antu wana matubitiria. Athuri metu tatari wende ya campaign. Mathie nau macha malachere na macha manyute mimi no kutha murumu akwa atanywa njobi na nuntu a influence ya campaign akugurerwa one for the road riu acha mama tiga kumunjanji ile mbaya menya ni magerio kachirwa ni magerio na guti muntu utigerwa itikira kumurekera nikenda family yenu itikambreki wanongeka acha kwigwa muthuru waku gutwika unfaithful nuntu tulindino ya magerio marito tulindino muchukani agerirwe nkomanda ndamandia ukotha mamandiko wana egoro ruga oi ndimure arume nuntu muchukani na agerirwe uko guti mulaika guko wana laika rimwe ni mabitiria kule egoro nkinya magerwa guko riu yana nkolea kurekanira na warekanira ukethira ri muntu mwe wa gukena nuntu kurekanira ni kuletaga physical kana healing kana kubonwa kwa kimwiri na kubonwa kwa nkolo katuthie mbere watukiona mauntuma kurekanira kutumaga ugatuika ambassador ni murungamiriri wa ngai kutumaga ngai akakuriricira anointing yawe nuntu nakumenya wanantu makubitiria ukamanekera wanokera ntu ni marekere mamangi riu ta wendaga gutungata ngai itikira
kurekanagira ni kenda Ngai alirisi binywawe kana anointing yawe thiini wa maisha maku. Kurekanira ni gutuma muntu atule maisha malacha. Tantu tametu antumala metu mali matene. Wanantu mankibitaniria kana antu makabitia. Athe majioka makaleta antu bamwe makanyunyanira na makalisanira na majioka makarathimana. Magatuisanira mata ukerwa ngukurekera thie wega thie njira kaboro. Muntu atela kwa thie ukombetiria muno thie ukwire nau wanwa thie tigacioke guku ni maiche kiugo. For example, rira muntu ali murakaru nuagere kiugo kinkithukia family maisha na maisha. Riu kumo muntu anu ongegacha kugwa ni murakaru itikira utikalwa rugula kanywa gaku na mugambo murito uria ongekareta kirumi kana mauntu matimega thiini wa mucii waku kana kule antu maku. Point ingi rira warekanira kuli untu ikarekaga thiini wa ulimwengu kana bururi wa kiro na thiini wa maisha maku. Ngai na kuvecaga viva. Viva ni ukendeka ni Ngai no gajoka ukendeka ni antu. Bogu nuarega kuona untu na mwili. Lakini wega wa Ngai, wega wa Ngai, no tugi wa Ngai, no ririsa kwa njira nene. Ndiria warekanira anointing na nembukira kairi ichaga ndiria warekanira not in a condition. You see kule antu malekagira mamange na makamakira condition. Ndakulekera on condition utikalwa ukairi. Ninga kulekera wegwa utichiokera ukairi. Actually bagu utalekera muntu. Anagutebura aludha. Wabanga kulekera muntu mulekere unconditionally. Na bule bunga yendaga. Talu Yesu atulekere mebia metu unconditionally. Ngai atulekere atukutwira mwebia ntimulekera kairi. Nginya umuntu anatukebia Yesu ni atulekagira. Newe muthikiriria kana we watchete this program. Itikira kulekera antu nualekera muntu uliganirwe. Utikalwa alikania muntu. Tatumia tulithinenu mutumia nuakurie utambetiria muthanyoma ndakurekera. Wajoka wabetia kairi ndakurekera. Utigetikire gutarira muntu angigacha kuri wewe akwire ndekera. Please itikira kumulekera. Na wamulekera Ngai wa muoyo uria wakurekere mebia maku agatuika wa gukulathima. Nkirikia prongira mweno ninkwenda kuga nkirikia nwakwithirwa bau ulimubitirie muno na wanageria kuromba muntu nukubitiritie bukarema nwigwa livere mbita nuntu kulekania kuletaga bitterness nkinyano ukagucaga lunjira rwinaga na rukitheruka thiini wa system yaku nwigwa livere mbita nuntu abura na bitiria ugeretie kumuboera bwalema ugeretie kwira muntu nu bwalema ninkwenda kuromba negwe na ndaromba negwe uthie wira muntu nu anoka mwandikira SMS omwira tafadhali ndekera tabula Yesu andekere mebia makwa negwe ndekera ninkwenda kuromba negwe nikenda Ngai akubebinya wa kuromba muntu nu urekeri no kithwa ni mother inilo kana whoever daughter inilo kana father inilo whoever ninkwenda kuromba negwe kana nukithwa ni mwalimu akubitirie kana your wife whoever ninkwenda kuromba negwe na nimbice twalomba binya wa Ngai no kubatukira thiinwa mitambo no ya Wairo TV no gakubururia no gakunenkera thayo ana no kithwa ti mamaga nuntu abula uri muruthe itikira kurekera muntu nu okubitiritie. Katurombe. Baba thiini wa ritwa Yesu Kristo nitwakwira thank you rira twaliebia Yesu niwetikire gukua muthalabani na wacha guturekera mebia metu tutethie mwathani kurekera na tukurekera mara matubitagiria nituiche nitubitagiria ciana cietu tukabitirwa ni athuri mwathani tukabitirwa ni antu makanitha mapasta magatubitiria na tukamabitiria mwathani itikira guturekera lekera muthikiriria na viewer uria ukigwa ari mbita kana arakarite nuntu amantu mara anaruthwa mathuku mwathani itikira kumurekera mubebinya wa kurekanira mubebinya mwathani mutethie kurekanira nikenda mwathani aumbe kuvola emotionally kana aumbe kuvola ironda cia nkoro mwathani ndakuthaitha baba murekere na turekere. Thank you mwathani nuntu agutwigwa. Thank you nuntu wa Wairo TV malathime mwathani na staff na mama ina program ino mwathani malathime na twaloma tukume agutwigwa nuntu wa Yesu Kristo mwathani wetu. Amen. Amen.